Semoga Anda sehat ya di mana pun berada ya, oke. Oke, good evening everybody. Welcome to Arman Official, and I hope you well, all of you well, as usual today I take game like play study. We are like instrumental now. Okay, for the first time I play the song is Capitola. Okay, hope you enjoy this song ya. Okay, stay tuned and enjoy. Cik, sorry, dua. Cek 1 2 iya, kita kembali live ya. Selamat bergabung dan selamat menonton, dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke.
Oke, selamat malam semuanya ya. Ya, itulah tadi sebuah lagu ya yang berjudul Si Tapi Tola ya. Kembali lagi kita live pada malam hari ini ya. Kita memainkan alat musik kecapi ya, alat musik tradisional ya. Ini hanya terdiri dari 2 senar ya. Jadi saya di sini hanya hobi aja ya. Saya bukan pemain kecapi profesional atau pemain musik. Tetapi saya hanya hobi memainkannya sekalian juga belajar ya kan. Jadi buat teman-teman yang sedang menonton, terima kasih sudah bergabung dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara klik like, comment, share, dan juga subscribe ya. Okay, to all of you is joining this live, thank you very much and don't forget to subscribe, like, and comment ya. As usual, tonight I play this instrumental ya, instrumental music kecapi, and I hope you enjoy this music and don't forget to subscribe ya. Okay, the next song I will play the second song ya, and to all of you don't go anywhere, keep stay tuned to watching this music instrumental. If you like, maybe you can click like, share, or comment. But if you don't like, maybe you can skip and move to the other channel ya. Okay, I will play the next song. The next song is si buka pikiran aja, si buka pikiran. Oke, tarik dulu judulnya. Dibuka. Oke, ini dia. Let's play. Tick tick.
Oke, itulah tadi ya lagu yang kedua, "Berubah Pikirannya". Oke, langsung aja kita lanjut ya ke lagu yang berikutnya. Buat teman-teman yang masih stay tune menonton ya, terima kasih and, I hope you enjoy this music. Oke, kita mainkan lagi yang berikutnya. Lagu apakah dia? Iya, mana dia, guys? Wait a minute ya, wait a minute, I will find. Ija cuma tinda hamba tubuh. Ini adalah butuh-butuh. Oke.
Oke, itulah tadi ya, lagu yang ketiga. Oke, thank you very much untuk Anda yang masih stay tune ya, stay tune menonton channel ini ya. Oke, langsung saja kita masuk ke lagu yang keempat ya, lagu yang keempat, the fourth song, and the title is apa ya? Ya, si Bulbulun aja lah, Haik si Bulbulun.
Oke, itulah tadi ya lagu yang keempat ya. Kemudian yang selanjutnya kita mainkan lagi ya. Uh, Apa ya? Si Buru Uluan, Buru Uluan ya. Oke, keep stay tune and oke oke, sekian tadi lagu yang kelima ya, semoga bisa menghibur teman-teman semua ya. Jadi guys ya, mungkin sampai di sini aja live kita ya, hanya 4 5 lagu ya, dan inilah lagu terakhir ya. Oke guys, I think that's all for live today. Maybe tomorrow I will back ya, I will back live again. And I wanna say thank you very much who has support this channel and like, comment, and share ya. Thank you very much. Oke,
This is the last song ya, because I wanna take a rest and see you tomorrow ya, and this is the last song. This is the last music instrument ya. Apa nih judulnya?